Shalom, Shalom. ada orang sota mulai pulau ta di minggu parningotan hama mati ni Tuhata Yesus, martang yang nahohom mahita di bagasan rohat tabi. Hamua kadongan sahuria, marpungu hitanuaeng di bagas joroon lau patupahon parpunguan parningotan ari hama mati ni Tuhan Yesus. Nagabe hataridaan holong ni rohani debata naso halopoan tu hita jolma manusia perdosa. Tongondo akka sahita diusung ibana, jala akka pardangolatta di porsan. Alani pangalosiota ibana tartulang. Binahen ni hajahatota ibana mabugang. Ape tu ibana picang-picang parhitean ni hasonangata. Jala binahen ni muda bugang na malum hita. Beta mahita manukap marsomba, marsinggang mahita tuadopan ni Jehovah si hokop hita, marede mahita.
marhite-hite goar ni debata ama dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohot goar ni to di porbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Si Tuhan ni malim si songonido tama dihita. Nabadia, naso jahat, naso marlidang, naso marbolat siyan akka pardosa. Naung gabi tumibo siyan akka banua gidjang. Naso polaganup ari songon akka si Tuhan ni malimi mabuan jumolo pelean taringo tu akka dosa na sadiri. Dungi taringo tu dosa ni natoropi. Ay sahalidoi diulahon, dinamamelehon dirina ibana. Haleluya. Martangyang mahita. Ale amanami jala debata nami. Para si rohana sumurung doho di sude jolma manusia. Nunga dilehon ho anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Manaon haleaon doho siak ni bagi. Pola mate tarsilang. Asa malua hamisian gonggoman ni si bolis. Say parrohai mahami mamikiri panaonon ni anakmu. Asa taruli hami marhite siani. Dihasesaan ni dosa doho dihaluaon sian hamatean padua halihon. Asa dapot hami hangeluan saliling-liling na. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Anak haholongan ni roham. Amin. Marede hita. Tangihon hamuma patik ni debata di parningotan ari hamamate ni Tuhan Yesus Kristus sadarion. Tarsurat di 2 Korin 4 ayat 10. Songonom madidok disi. Toktong do hupa usung-usung hami di daging nami hamamate ni Yesus. Asa patar di daging nami naung hangolu ni Yesus. Ido sahatna atong rak mangidogogo mahita mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Tuhan debata, saya perbubuy mahami, mangulahon na humbar tulomum. Amin. Tabegema lagu pujian sian remaja na poso. Kenapa ya orang masih SMP kok?
Marede Mahita. Roh Tuhan Yesus haloja nama Lalu Tatopoti madosata martang yang mahita. Alea manami jala debata nami na di banua gijang. Para sirohana sumurung midahami. Huparhatutu jala hutopoti hami dodosa dohot pangalasion nami na gudangi di jolom. Tatap hami marhite-hite asini roham. Jala sesa madosa nami saluhutna. Ala ni pakokop ni anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus si Pangulu hami. Amen. Baga-baga ni debata taringo tu hasesaan ni dosata. Adong do dihita si Tuhan ni malim na songoni. Na hudul di siamun ni habangsa ni hatongamon di banua gijang. Di bayani terbain ibana do panguluhon ro di ujung na akana rosandok tu debata marhite-hite ibana. Na mangolu do ibana toktong. Asa ditangyakon na sida, hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Marede hita. Bagus uhir untuk roh aku pakokopi umum kepa tusimu tugu
Tangihon mahatani debata nagabe turbuk epistel diari sadarion. Ima dinatar surat di Psalmen 22 ayat sada sahatu ayat onom songonon madidok disi. Edesian si David. Ale debataku. Buasa tung tadi konomu au. Say madau-dau do akahatani anggukon sian hatuoku. Alai nabadia do anggoho, marhabang sohon akka puji-pujian ni Israel. Marhapo santu hodo aka upunami, pos dorohana sida, dari dipadua hodo nasida. Tuhodo nasida mangangguhi, jadi malua manasida. Marhapo santu hodo nasida, jadi dang tarurak. Ido sahatna. Martua doakan atu mangihon hatani debata jalan naupiopsa. Amin. Tabegema ede puji-pujian sian sola gracia. Marede hita. Porsiao tai songon nahinatidak kon nidongat tasaha porsiaon di sadok portibion rap mahita mandok. Au porsea di debata Jehovah natungo palangit dohotan. Iman tinubuhon di si Maria nagabe-gabe asia ton di porbadia andorang sahubuhan. Ido tu hatta na tumao na bernit di panghuman ni Silatus nama tetap pacal do ibana di hau pinersia
Namula mangolu di hari patuluhon. Nama naik tu surgo. Lahundul di siamun de bata Jehovah. Amanai pargogo na sohatu dosani. Disimay bana pa imaon mulak tanoon. Manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Ao porsea diton di porbadia. Jala adong sada huria na badia. Huria hatopan yala Kristen akan na badia. Do dihasesani dosa. Dohot na namandok. Mulak mangulu sogot. Dohot dianguluan. Tabegema soso-soso. Naparjolo sadarion tapatu pado ibadah Jumat Agung di parningotan ni Ari Hamamate ni Tuhan Yesus. Laos tapatu paduan non dung sidung minggon ulaw na badia. Napaduahon sadarion dung sidung minggu siang. Tapatu pado ulaw na hohom masuk pukul 2 siang. Napatuluhon di hari Minggu tanggal 31 Maret. Tapatu pado ibadah buha-buha ijuk masuk pukul 5 pagi. Huhut di patupa perayaan Paskah mencari telur Paskah tuaka ianak kota sekolah minggu. Laos tapatu pado musai ibadah Paskah parjolo masuk songon nasomal. Jala di minggu siang di patu pado padidion nabadia. Napaupaton di hari Senin tanggal 1 April ima Paskah paduahon. Tapatu pado parmingguon masuk pukul 10 pagi. Ima soso-soso dihita sadarion. Marede mahita huhut tapasahat ma peliata. Maruluhun
Kabegema ede pujian sian ina Kamis. Martangiang mahita. Dami ni debata na sumurong siyan sa luhut na roha. Ima mga ramoti ati-ati dohot pikiran munabi. Dibagasan Jesus Kristus tuhatay. Amen. Salom. Suasana
Namar baju nabirong dohita toropan. Warna gelap mengaktualisasikan bahwa Jumat Agung gabe bagian naso terpisahkan sian hadiriota son halak Kristen marningot hamamati ni Tuhan Yesus di hau pinar silang. Mulutung marbaju nabirong pehita dohok naso marbaju nabirong alai rohat taima gomal tu rohat tai pakokopon ni Yesus. Jala barita nauli di Jumat Agungon naing mangarahok kita tu sada pangatusion asa salib Kristus hamamati ni Yesus gabe sada sitiopon mewariskan haporsiaw na tugu tu akasudut na mangihut dihita sonari sa hatuak kaadin ng ro. Alanya manginang tajakon mabaritan nauli di Jumat Agungon sian Heber bidu 10 ay 10 25. Ujaha ma ditonga-tongata songonon ma didok hatana. On ma padan si pajongjongokku tunasida dung salpuak kaari ninna Tuhani. Lehonokku ma kapatikku tu bagasan ati-ati nasida. Jala suratonokku may turoha nasida. Jala nasutu pabe ingotokku dosa nasida. Rodi hajahaton nasida. Anggodung se saakai dang bemasah pilihan pardosaon. Atong aliak kadongan adong do dihita hiras ni roha lahobongot tu bagasan nabadiay di bagasan mudar ni Jesus. Ay dibuka do dihita dalan na baru jala na mangulu siyan ribbe-ribbe ima daging nay. Jala adong do dihita malim na bolon si gom-gom bagas ni debata. Di bahenita dapoton maroha na sitong di bagasan hagugok ni haporsiaon dung diurasi rohatta unang bedi solsoli panggora ni rohai dihita jaladung diburi dagikta dohot aik nayas momos ma tiop tatiop pakirimon natar patopoti ay haposad do namarbaga-baga hotsa masyat to ang mahita masi pajujuan tu haholongon dohot tuak kaulaw na dinggan. Unang matatadikon parpunguata hiyan songon na hinasomalhon ni nadiba. Tung masipaingotam mahita jala lam ima niyan asa lam jonok di idahamu arii. Ayanggo tatutun mardosa dung jolota jalo parbinotoan di hasit tongani dangadong bidapo pilihan pasayhon dosay. Dihita dong sa haporsiaon di bagasan Jesus Kristus. Salib Kristus dakolat tuhita Kristeni. Jala tusude portibiodo. Sekalipun gudang do naso makaporsiay silangi dalan haluaon. Aliang gudihita salib Kristus adalah merupakan peristiwa naikon si ingotota. Jala sejarah mencatat pada saat Jumat Agung di hamamate ni Tuhan Yesus, fenomena alam gelap gulita. Itu sebagai bukti Allah bertindak dalam sejarah. Tuhan memasuki sejarah manusia untuk menyelamatkan manusia. Jala ido natarayahon disadarion peristiwa salib
menjadi jalan baru menuju ke kekekalan, kehidupan yang kekal. Ada 3 manang tulu hal naboi mangarahok kita mangatusi, memahami, mengerti, bahkan meyakini, sehingga dengan ketigaan ini kita tetap dan benar-benar hidup dalam iman, anugerah dan kasih Allah, serta mewarisi pengajaran-pengajaran iman dalam kekristenan. Parjolo ima dalam salib itu ada pendamaian. Napaduahon adong panubusan siad dosa. Jalan napatuluhon adong pembenaran. Dipasitong. Asa natuluon totu ikon bagas taboto jalata atusi. Pendamaian, penebusan dan pembenaran. Taboto do perdamaian namarlapatan doi memulihkan kembali hubungan manusia dengan Allah dan di antara kita manusia. Relasi kita yang selama ini jauh kepada Tuhan dan kepada sesama, bahkan termasuk dengan alam, diperdamaikan. Dosa na pada kita siat debata, bahkan dosa membaik kita semakin jauh dari sesama kita. Dung madabu jolma itu dosa, mulai ma adong ragam niaka persoalan. Curiga mencurigai, iri hati, dengki, dendam, bahkan pembunuhan pertama Kain dan Habel. Mergabus Rodi Sudi, bahkan alam menjadi rusak. Salib, 2 garis bersinggungan vertikal dan horizontal. Jala di sido, jupak kita tindakan ni debata memulihkan hubungan kita dengan Tuhan, hubungan kita dengan sesama. Ima pardamiani. Alani mo lodok kita na marguar si pardamian ni son, ngulunay ko padamehon ma. Amen. Napaduahon penebusan. Laho patorakut tuhita tindakan Allah menebus manusia dari hamba dosa. Molo di zaman ni perbudakan amanginang, seorang hamba, seorang budak, dia akan terikat dengan tuannya. Sampai adong na manubusibana, baru pesa bebasibana. Sadok saleleng ngoluna dia terikat dengan tuannya. Penebusan Allah terhadap kita. Nga terikat kita di bagasan dosa. Bahkan ada banyak orang yang susah lepas dari dosa itu. Maragam do ulau ni dosa. Dokter bilang kita na pasti hukum Tuhan telah menentukan itu semua. Bahkan dia detai penangpak nang mata, luhu na do marsala. Sudi dari ujung rambut hingga ujung kaki kita dipenuhi dengan dosa. Bahkan kita sudah jatuh di dalam dosa. Kuasa iblis manang hajahatoni, manang diperhamba dosa duhita. Jalakon sekuensina Tuhan matian. Sebab firman Tuhan berkata upah dosa adalah maut.
Dang boy hita lepas siani. Bahkan ada menggambarkan nama dabu tulumpur hidup songonima namar dusai. Semakin dia bergerak, semakin dia masuk ke dalam. Ikonadong do manubu si bana siani, manugu ibana siani. Ya do hita mamereng lumpur hidup. Kita tidak bisa lepas dari situ. Semakin kita bergerak, semakin masuk kita ke dalam. Tetapi syukurlah oleh Yesus Kristus menebus kita. Asa melalui pengorbanan di salib itu, manusia bebas dari kuasa dosa dan menjadi manusia merdeka. Jala taruli hanguluan nama noktong. Ima panubusion. Napatuluhon pembenaran. Istilah di peradilan. Kita sudah dinyatakan bersalah. Hukuman. Adung diponis 2 tahun, 3 tahun. Songonit dini si Jek marpaungnya teh. Di kamar 10 toluon. Hutobus dosaki. Kita sudah dikatakan diponis salah. Bahkan diponis menerima hukuman mati. Tetapi anugerah Allah oleh gracia kita dibenarkan dan dinyatakan bebas di hadapan Kristus. Kita dibenarkan. Kebebasan dan namarlapatan asa sitok kita di pangalahot tay daungi. Alay na dibenarkan do hita. Unang tarajumi songot teologia ni nadeba. Moloh ula na burju na dinggan basay sama dosakku. Dangi. Taula na burju, taula na dinggan, taurupi daongan, marminggu hita, tapuji Tuhani. Itu adalah bukti bahwa kita sudah dibenarkan. Amin. Ido. Naung dipalua dohita, naung dibenarkan dohita. Karena anugerah Allah, bukan karena kekuatan, kebaikan dan pengetahuan kita. Asa akamanginang nasa naung pinatupan ni Kristus. Totu nunga radi dihita haluauni. Asa haluauni bukan atas upaya perbuatan manusia. Tetapi anugerah Allah yang telah nyata di dalam Kristus. Yesus melalui peristiwa salib. Mangalehot tu hita dalan hanguluan. Tu saliling nililing nai. Alani ido bahed diturpuhona manginang. Di Heber 10 ayat 10 rodi 25. Bahwa apostel ni Tuhani sian huria na parjoloi. Laho manogihok kita mangatusi makna kematian dan pengorbanan Yesus Kristus. Nasomal memang ganuk Jumat Agung saisian naopat epanggelumido di bahen Jamita. Matius, Markus, Lukas, dan Yohanes. Alayanggo taonon sian surat Heber. Ala taboto tongon pada saati huria na parjului dan diakui di kekaisaran Romawi sebagai agama.
Hola Yahudi dona diakui. Ala yang Kristen belum. Hidup bahen di turpuhon, di pasunggul hoddo. Bahwa pada zaman gereja mula-mula itu mereka sangat tidak mudah memahami arti salib Kristus. Bahkan ala ni pangaleleoni, ala ni akahamauloni, mereka tidak diperbolehkan beribadah, bahkan akan dibunuh. Ragu-ragu di Haporseaun. Bahkan ada orang yang sudah Kristen ingin meninggalkan imannya, kembali kepada iman yang pertama di Hajahudion. Akamanginang totu siani mahita borhat laho mangatusi pabua kehidupan ini, apalagi menaringoti taringotu Kristus tidak mudah. Itu adalah salib bagi kita. Heber patorakon bahwa nung adong daladai baru tuhaluau. Memang tradisi Israel bahwa ada banyak korban yang harus diberikan. Ada korban syukur, ada korban pujian, ada korban yang lain, termasuk korban penghapusan dosa. Tradisi di Israel dalam agama ada ruang maha kudus, ada ruang kudus. Dang boy sebarangan rotu joroi. Jalai kon malim do napasahaton sudit pilihan tua dopan ni debata. Adong do ribbe-ribbe parbulatan di joroi. Melohya taparrohahon akamanginang di rumah ibadah ni dongata silum. Saya dong do ahado warni mabulati bawa do akaburua. Ala yang go dijoro menurut Alkitab sejarah perjanjian lama ada ruang maha kudus ya. Dang boy sebarangan masuk tu si melimpe dang terus menerus. Nasa pilihan pe ikumalim pasahaton. Parjolo maibana mangido panubusion ni dosa na sa diri. Baru pe dosa ni bangsoy. Pasyati ma hobar tuwakka pilihan nabi. Mulak ka na pugos ba darapati. Mulaga umora ibana ibae biru-biru. Jala adong do aturan niyo sudi. Asa Yesus peristiwa salib, dia membuka jalan baru. Asa ibana anak ni biru-biru ni debata sekali untuk selamanya menjadi korban penebusan dosa. Dan dia juga menjadi imam malim yang tidak harus meminta pengampunan dosa karena dia tidak berdosa. Tapi dia sendiri yang menyelesaikan hutang dosa manusia. Ima perbedaan namanginang. Jadi satu sedarion kekuatan salib itu ikut terus adong dihita. Bahwa di dalam salib itu jalan baru dipakai debata menyelesaikan semua yang kita takuti, permasalahan kita, hubungan kita, persauratai untuk Tuhan, sesama bahkan untuk alam. Salib mempersatukan semuanya. Diselesaikan semua hutang dosa kita. Narota dohita. Hinorhon ni dosai. Dengan darah Yesus yang telah dikorbankan
Songo tradisi Israel. Jadi mudar ni biru-birui dipercikkan mai. Hari ini dosamu telah dihapuskan. Tetapi dengan darah Yesus, bahwa dosa itu telah diampuni, dibersihkan dari kita. Dengan kematian Yesus akan manginang hire-hire na dijoripe bula dua. Namar lapatan dangadong be di bangsoi perantaraan melalui malim, tapi langsung kepada Tuhan. Jala itu pengajaran ni huria na perjoloi. Satu sadarion, kita semua berhak roh tuadopan di debata. Dengan hati yang penuh dengan penyesalan. Dengan hati yang penuh syukur. Dengan kehidupan yang serba ada. Kita dimampukan menghadap hadirat Allah. Sekalipun sebenarnya aturan-aturan parugama oni adong dosen na julu. Berbagai pengajaran boy dui masa tong di sejarah gereja. Molo gereja ortodoks ba dang boy na sida song kitaon bebas marede. Disi masuk tu bagas joroi hohom tarbege jarum madikdik. Alai berkembang mahuriai adong ma gereja harismatik. Termasuk kita HKBP dalam naungan Lutheran. Kira mirip tu Katolik do anggo mulanai. Alai berkembang manusia HKBP. HKBP adalah HKBP ninna. Yedang bui terpatulus hita tuak kahurian asingi. Kita bergerak dalam pengajaran dan iman yang diajarkan kepada kita. Asa disima kita menyambut kasih karunia Allah yang telah memperdamaian kita, yang telah menebus kita, yang telah membenarkan kita. Makanya banyak talenta SDM untuk memuji Tuhan, mengembangkan kerajaan Allah. Upa naung niulani Kristus dihita. Alania manginang dipaingok mahita marhite jamita sadarion. Asa takas tahilala taulahon tahanguluhon. Asa berpegang teguh dalam pengakuan dan pengharapan. Taboto doa manginang gereja berdiri di atas pengakuan iman. Nakinga ta akui aku percaya kepada Allah Tritunggal, Allah Bapa, Putra dan Roh Kudus. Supaya dengan pengakuan iman ini itulah dasar dari kepercayaan kita. Alanido sejarah gereja. Pengakuan iman ini menjadi dasar untuk mensortir, memfilter ajaran-ajaran na menyesatkan di tengah-tengah gereja. Baru-baruan di media sosial adong dona margoar Kristen progresif. Nah huboto kacamata progresif dua dong narakku. Artinya boy mubah-mubah warnana. Mulo di ruangan non bening, mulo di luar gabi gulap. Ima progresif. Hapi adong nuaing Kristen progresif. Saya menganalisa pengajaran ini semakin mendekatkan kita dengan politik dunia. Adong pengajaran na sangat berbeda dengan kemurnian firman Tuhan. Idok nasida sekalipun tidak Kristen
asal percaya di Yesus, dia akan diselamatkan. Oke, itu benar. Haporsiau mido paluahon, ido firman manang hata ni Yesus. Tetapi bukti dari keselamatan itu adalah harus dikerjakan menurut nilai-nilai pengajaran Kristus. Ahado Kristen, pengikut Kristus. Jadi dok nasida Kristen progresipi nang pe dang ahado warna dang marminggu nasida alai praktek agama lain dilakukan tapi percaya pada Kristus, mereka mengatakan mereka selamat. Kan nggak beda be? HP pengajaran Kristen itu iman kita tetap teguh, tapi lakukanlah apa yang dikatakan oleh Kristus. Menjadi Kristen, dibaptis. Itu. Artinya, hati-hati yang menginang. Media sosial ini, boy mengarahkan kita. Gabe dau sian nilai kemurnian firman Allah. Sotung gabe si songonon atau ima asal ma proses di Yesus. Dak pola marminggu, dak pola ikut tardidi, dak pola ikon pasahatu pilihan, dak pola songonon. Hati-hati. Hado di berek kamu di media sosiali, salah padita, gajau ngubu nak martato sudi badan nak. Ima na mengajar huni. Ini perlu lebih hati-hati. Karena memang Yesus sudah mengatakan dalam firman-Nya supaya kita lebih waspada. Dia kearina parpudi rodo akan mengguari dirina pengikut Kristus. HP nguluna sida antikristus. Alan ido termasuk di gereja mula-mulaon. Gudang na mengebati. Tapi bagi kita hingga sekarang, Lumobi Huriat HKBP mewariskan pengajaran itu kepada kita. Sebagai agama yang, sebagai gereja yang diakui di negara kita ini. Tutu ikota kasmai dihita. Unang asal tadohoti yakka ajaran-ajaran baru. Mabaik kita lam dau sian Kristus. Alehot matoktong. Di bagasan naturu pangatusun nakinani. Ima di pardamaian. Di harus ada kepanubusion doho di pembenarani. Namangihuta kamanginang kita mewarisi bahwa jalan baru itu adalah hidup untuk saling menasihati dan giat dalam pekerjaan Tuhan. Idok nakin marsiatoan mahita. Amin. Adong naso marsiatoan ison. Manang akka amat tado inata samingguan marsiatoan dohamu. Molo so marsiatoa kamu pigi eri mah. Adong dosa minggu, adong dosa bulan, adong dosa yautan dari rumah tangga. Balan satu nama tua, masih lopai dahan Nabi. Alai sejabu. Molo sigel leng nai, hirna kompak malahi. Alai molo halande dua di jabu, masih bungkingan. Jadi mulai dok marsiat tawan nomor lapatan di mari saling bertegur sapa. Kekristenan itu tidak mudah karena kita harus meneladani Kristus. Gudang do pembenci Kristus. Senajolo satu sonari. Natuari di media sosial. Aku boto di gereja dia di balik papan. Ada berita dari salah satu pos ya bahwa ada sekelompok
mempersekusi ibadah untuk dihentikan. Roma kadongata halak dayakon dia beti mai. Dan menginterogasi alai madok. Harwa hirana sarupa do pakatan halak Batak. Do halak dayakon ati gugu suarana. Saya rena emosi ina. Alay ka dalam may pa tugihok kita tusada. Pemahaman bahwa memang Kristen itu tidak mudah. Banyak yang menghalangi. Banyak yang membuat kita resah. Alay patuguhok kita adalah yang 3 tadi. Kita sudah diperdamaikan, kita sudah ditebus, kita sudah dibenarkan. Ido nekotakas gorgatu rohata uhir tu bagasa pangutusyota. Sehingga kemanapun kita pergi, Kristen itu harus tegar, kuat, elastis, dinamis, dan mampu berkarya di dalam kasih Kristus. Amin. Jadi unak kamu mabiyara manginang. Senajolo pengadongi. Muladok tetanggamu na, apalagi di lingkungan satabi. 5 hari sadari, iko begyo muna ajan. Mau lihat ma, iluas samu maringanan di sekitari. Tetapi, kuatkah saudara? Galedo hamu? Adong dohya sokoni anak muda tiki martuga sau di Badung. Amang makin hari makin kesini saya selalu terngiang dengan ajan ni bana. Kira gabi tartogiho ni bana tusan. HP ibana aktivis ni gereja. Isi dona salah di si. Nakinadong anak ni ruasta. Husukun ngadok kalekmu Roma natutua na madok ngado ngamang alay na maruk kitu-kitido ina. Bohadoy niku hamonak kodah salipiniku. Iya mang. Saya akan membawa dia kepada Kristen. Adok songon di sonwaing bergumul. Alana, saya gudang dotok songoni. Ay hula sada dopi. Ay mulu dibilangin wa nga kapalagi kanak mudaon. Lang binotoon. Manang pigan wang dongan niyon. Mabuka cabang iso, mabuka cabang isan. Alek ko sada nung nasaut kan. Mulutuk pa na sa porsiyaw ni nuaing. Babuam may tusilang ni Kristusi. Amen. Iyalah. Jadi suatu mabiyar hamu. Unang alay berek kamu anak ni namora dabah. Anak ni haji, anak ni hajjah. Gawi mabiyar hamu. Unggogo do Kristus yani. Ido nak kinatolui. Ido kan? Kita sudah diperdamaikan. Kita sudah ditebus. Kita sudah dibenarkan. Apalagi melolah hamu tusan mengelujai nama hamu isi. Mengelujai diri do kan? Iko berpuasa hamu. Meloso sanggup hamu garar hamu. Adong dosongoni di zaman ni gereja Katolik sebelum muncul Protestan. Asabui sudi dosai hapus. Ikong gararom ma. Tu saya dainganan. Jala-jala may sertifikat na marguar surat tetsel. Se sama dosa nyopung na sanggijang sa hatuturu. Apalagi mulugudak kepegna. Bah muranay. Muranay teh. Muluboy dosongoni toy. Tapi mungkinkah umarga siya ni ima mudar ni Jesus? Idubahin suatu mabiyar kita menjadi Kristen. Hari demi hari banyak yang tidak suka dengan kekristenan. Karena kita memakai salib Kristus terus. Nakpinian dakta botoi enagudangan dunang memakai salipon. Adong di igung na, adong di ating-ating na. Adong maun ditato na sudi may. Saya berdoa semoga salib-salib itu memampukan dia untuk bertahan dalam iman kekristenan. Idot tong. So itu ngasal dipakai silangnya teh. Artinya kita kita diwariskan untuk saling menasehati.
menasehati. Sada penyesalan dihita kana tua-tua, meruranong kita menasehati gelek tak. Gabi ujungna, isa detik muallab. Gabi roma kailab. Gitu kan? Nagudangan nuaing nasutaboto nga muallab ibana. Apakah ini kurang poda? Nasihat aku boto. Alani do rupani utug yo kami do hamu kaya nakon nami remaja na poso. So tu pamura-mura tu hamu na porsea. Tuduru ni ha porsea utai. Ujilah segala sesuatu kata firman Tuhan. Karena jalan baru bagi kita kepada kehidupan kekal sudah ada dalam Kristus. Ngau do tu hamu nak kini na manginang. Ngapain kita lagi paluja-luja diri? Dengan aturan yang begitu ribet. Songoni do di Yahudi. Nagudangan aturan na. Di halahope songoni do. 5 rukun. Sudah hulun nasida. Molodang di udah masuk ke surga. Yakin ma. Itu pengajaran na. Anggo hita daun. Kita sudah diperdamaikan. Agu sonang neng ulutay. Luar biasa do Kristus. Hidup bahin sampai sekarang. Itu harus kita beritakan. Kita harus tegaskan itu. Saling menasehatilah. Unang ngalani hamorau ni portibion gabi munggil. Gabi humitir hita. Dan sanggup kita. Memang salib Kristus itu. Bukan kedua Yesus. Di Taman Getsemane. Kalau bisa. Aliamang. Padauma panginumanon. Cawan itu daripadaku. Karena Yesus yang maha tahu itu akan mengetahui apa yang akan dia hadapi. Icah-icak, tijur-tijur, lising-lising. Bahkan duri di mahkotainya. Itu yang sudah dihadapi. Makanya digambarkan peluhnya, keringatnya seperti darah menetes. Itu sebagai simbol bagi kita bahwa memperjuangkan iman kita itu tidak mudah. Dan kita ngatakan dia Kristen otta. Unang targuar hita Kristen. HP dang masuk tu banua gijang. Kristen au HP hutodong dalan hamagoani. Kristen KTP. Lapatan ni yamang si belun. Kristen tanpa pertobatan. Dan ano kamu baon. Siya tahu tu tahun hula songon itu pangalahom. Inay natay. Dan ano kamu baon. Ang gubuhyom mo ba do? Alang ko pangalahon na dang. Amang inang mari salib Kristus mengubahkan konsep berpikir kita. Konsep parngulutay di bagasan Kristus sudah itu pak. Asal maulu hita uduk jala mangihutto ni bana. Giat dalam pekerjaan Tuhan. Kaum matong. Giat dalam pekerjaan Tuhan. Akadido pekerjaan Tuhan on. Inna. Namar jamita do. Iko situa do. Pa do. Iko punguanina do. Iko punguan naposo bulung do. Puji Tuhan. Mula dok kita dipakai. Adang mukis sudah kita gabe situa kan. Isi baruas. You know, kan? Dan mukis sudah punguanina. Baisi menambah bigit detai. Alay saya dong beli tarju. Alay meluk tarju pehita tu punguani. Aka manginang. Sotung. Songo pengakuan ni si Petrusi na budari jamita kan. Iko ni hutonokku do oleh Tuhan tu dia pe. Ini bana. Hapi hola tulu halak do naro. Songo do punguani naon. Daung lo biaro ina muse. Adok si papungon. Hola kepeng do dipunguani. Inna. Secara global di Huria. Hulan jamita hepeng do. Na di jamitaunya kapaditai di siha kabipi. Inna. Artina akaima baritai. Munggil marohana. Ujungna lauma tu pentakota.
Lauma tu gereja nasodong rupani pengeluaran. Hape hitalak Batak di jujung do baringin na. Ido kan halak Batak mulubui mangalehod do. Adong nguluni halak Batak naing holan namang ido-ido ulon na. Nga daw bisa Batak. Ngelolak Batak ditopang, jiwanya keras, hatinya lembut. Amin. Bekerja keras, tapi dia orang yang dermawan. Apalagi Ina Batak, sekalipun marsuhi-suhi, ala yang gorohana makokop. Makana seorang istri yang selalu cerewet, anak-anaknya berhasil. Amin. Ale cerewet nas positif do dak kainang. Ulang cerewet tamun sadong ala anak. Hola rodo duli tujabumuna manopot burumuna pitor diusir hamu. Jangan selidikilah. Ati bohai mabuana kapasu-pasu. Mekel kaduli-duli. Lapatan nah kehidupan pekerjaan Kristus itu bukan hanya di gereja, tapi di mana kita sebagai seorang profesi apapun, lakukanlah. Bukankah Yesus berkata, kamulah garam dan terang dunia. Giatlah dalam pekerjaan Tuhan. Ingatlah, segala sesuatu yang kita kerjakan itu tidak akan sia-sia. Marparbui dui, diparar debatadui. Lumob di tonga-tonga ni huria na bidang ulauna. Amanginang, saya akan mengajak kita selalu dalam gereja Sentosa ini terus hangat persaurattai unang ngali-ngali. Amin. Hangat nomor lapatan berkobar. Kita tidak harus disuruh mengerjakan ini dan itu, tapi kita berbuat. Jangan seperti Petrus, ya. Dohonok kudu songono ninna, HP dan diula. Biarlah kita banyak diam, tapi banyak berbuat yang lebih baik. Jala ima na diwariskan tuhita di Jumat Agung di Bagasat Dikyon. Mewariskan pengakuan iman, semakin peduli akan perbuatan yang baik. Membangun persekutuan yang selalu indah, serta giat dalam pekerjaan-pekerjaan Tuhan. Karena kita sudah hidup dalam perdamaian dengan Tuhan dan sesama, dan kita telah hidup dalam penebusan dari hamba dosa, dan kita sudah menerima pembenaran dalam kuasa ilahi Tuhan. Kita selalu bersyukur kemanapun dan dimanapun. Tunjukkanlah diri kita sebagai orang-orang yang sudah diselamatkan. Selamat Jumat Agung. Tuhan Yesus memberkati. Martang yang mahita. Ali Tuhan nunga di padameho hami doho debata di bagasan Yesus. Nunga ditubus hami sian linggoman ni dosa hamatean. Asa tuhanguluan na manoktong ngulunami. Saling di Portibion manangaha penahula hami di bagasa kaporseaw na tugu. Sadok haporseaw nima pasitokon hami di adopan muali Tuhan. Asa saluhut ngulunami nunga hibul di bagasakko. Tuho mahupilihok kami nasa ngulunami arta doho sinamot. Sude profesi ulaw nami. Tuho may bainon nami pasangapon guarmo. Di huria di masyarakat, di tongani keluarga nang di bangso negara nami. Di arion Jumat Agung, marningok mahami di hamamate mali Jesus. Hodo gabe sikak nami disilangi, manaon siyak nibagi, sahatu namate huali Kristus, makokopami siyan dosa hamatiani. Uhir matu bagasan rohanami, pakokopommi, gomal matu bagasan ngulu nami, panubusommi. Asa mangulu hami naung dibonarkan, ganu pari ganu tiki, ulau nami memuji ho
pasangapon ho, marhite parangi pabahinan ng akka persauran nami. Aryon di parningotani, nang jaloon nami masipanganon na badiyay, diulaw na badia, roti, dohot anggur, dalan marningot, nang durus mudarmu, nang dipasahat todo dagingmu, gabi upa tinohor ni dosay, atong mangulu mahami, jala marhite-hite, naw pangakami ulaw na badiyay, takas mahami, naung marsiat toan, marsiat juan, mangula di bagasan ulaun mo ali Tuhan. Marhite Jesus Kristus, tangi honuluy mahami martangyang tuho. Amen. Marid de mahita huhut tapasaha ma piliata.
mahita jongjong. Tuhan Yesus membuka dalan na baru, jalan na mangulu di hita. Di bahinita dapot ton maroha na sitong, di bagasan hagugok ni haporseaon, dung diurasi rohata, unang bedi solsoli panggora ni rohai hita, jala dung diburi dagikta dohot aik nayas. Momos mata tio pakirimon na taparhatopoti, ay haposa do na marbaga-bagahosa. Ali di bata, say patugu mahaporsyaon nami, sahat rodi ajal nami, asa sahat hami sugut, tuhalalas ni roha na sumurung, na pinaradim diakka na makahulungi ho. Tatangyak kon mapiliata. Ali di bata ama nami na di banua gijang. Hodo haroroan ni saluhut silihon-lihon na dinggan dohot na sauli basan na mauli utus. Pasahat tami masian na nilihon mitu hami pilian nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutsus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asahu parhaseang hami pilianon. Pati bulhon harajaom mu di tonga-tonga ni huriam. Dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam hutad dahami gudang ni silam lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliati tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Bata aman nami na marhabang sa di atas ni saluhud. Nung apatarhui dahami holong ni roham na gudangi. Gumudang duisian holong ni rohan ya maama dohot inaina di anak konna. Tung naso tertibang dugudang dohot argan ni silehon-lehon mu di hami. Ayanakmu nasasaday disuruho gabi jolma manaon pardangolan icah-icak dohot pastap-pastap. Gabi tarpaja libana jala tuhamatean humokopami. Mauliati marohan nami, ala naung sayu utang nami, jala malua hami siya dosa, siya kamatia doho siyan gonggoman ni sibulis.
Alani pujian nami maguarmu nabadiai, ala naung dipatupa anakmu pardomuan, pardengganan nami Tuho, ali Tuhan Yesus Kristus, biru-biru ni debata, naung mamorsad dosa nami dosa ni hajol maun. Mauliati maruhan nami Tuho, jala pujian nami mahoro di saliling ni lilingna. Saya tatap mahuriam, na hinokokmu jalan na pinapungu-pungumi. Saya pahot madihami hasasaan ni dosa doh dami na pinatupami. Saya payas jala perbadiai mahami, asa terbuan ho hami tu banua gijang, pasauho kami, asa unang marlidang madapoton amana di banua gijangi. Upasahat kami madiri nami tuho, jala huleho kami marohanami bahen ingananmu, ala naung dihokopo hami. Diho mahami jala ho dihami, saya unang luas hami sirang siakko, dongani mahami jala saur mahotu hami. Saya patugu mahaporsyon nami tuho, asahot lakka nami ro di ujung ni hamatian. Saya ramoti maakaruas semuna mameritahon holong ni roham, doho dalan naung pinatupami. Atong manang mangulu manang mate pehami, hodo Tuhan nami dohot raja nami. Saya si maroham, ingot mahami dihasang ngopon mi. Jalabuan hami tu hasonangan na dilabung ni debata. Amin, aliyaman nami na di banua gijang. Saya pinarbadia magwarmu, saya ro maharajaunmu, saya saut malomoni roham di banua tongau songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Sei sama dosa nami songo panesa nami di dosa nidongan na mardosa tuhami. Unak kami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Tajalo mapasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana midah. Di dopakon Tuhan debata mabuhina tuho. Jali pasaurhon madamena tutodem. Kurang lebih 3 menit marhusor mahita para dihod diri laho madohoti ulaun nabadia. Kurang lebih 3 menit. Mau lihat tema.
Jadi ala naung dapat tikina masuk mahita tulau nabadia parjolo sungguli hari mahita akan nadohot marulau nabadia ima akan makasih holi hasesaan di dosana. Napaduahon molo tongon nasida di bagasan uhuman huria manang nahona RPP unang majo parsidohok nasida duk dijak komana nasida haduan baru biasa dohok muse akan nang dijakot tutu ngabui dohot napatuluhon tuak kaya nakon nami do akaruas ni huria naso maka tidak kun haprosyaon na unang majo dohot duk pian non nasida maka tidak kun haprosyaon na manang naung malua baru biasa parsidohok nasida di ulang nabadia jala songon nasomal di huriata HKBP berbeda dohita do huria GPIB do akahurian asing tuhudulat tadi buan roti doh anggur alang guhita HKBP saya tujuru do pehitaro majalo roti doh anggur tu akaruas ni huria nasoboi roti jolo alani hahurangon ni alani parsahiton rope hamian non tu hudulan nasida manangi piga pian ruas ni huria nasoboi roti jolo hami maro tu hudulan nasida lahu melayani perjamuan kudus naparpudi amanginang ganuk tabain ulaun nabadia saya tapasahak do pilihan ulaun nabadia jadi noduk saya tasajoloon tabo masilokki tabam matuingananna hukma tapasahak pilihatta ima pilihan tu ulaun pahebakkon aka nariko di tonga-tongan di huria nang di tonga-tongan ni HKBP pusat tongosot tado na tu pusat untuk penginjilan HKBP jadi songonima buah-buah tuhita anon dia turhon parhaladutta mahita sedia ma perjuluan non alai perjulu manon akka parhalado baru pe ruas ni huria alani tapasonang marohatta taparade madirita madohotulon nabadiai martang yang nahohom mahita diganup rohat tabi amin marid de mahita Yesus namamu dosa dipurnibiun pangulu kami Yesus namamu dosa dipurnibiun pangulu kami Yesus namamu dosa dipurnibiun sai masuk kami asini rohama dihamu doho dami siad debata amatta doho sian tuhatta Yesus Kristus hamu aliak kadongan na pinarhamaul ni debata tasakap do naing mangaton parpadanan nabadiay alani ima ubahin huapoy hami hamu asa jumul tatibang parturena manang natau do hita mangaton adidok hata ni debata ikut jolo ditakasi jol may dirina dung peya sa dipangan sagu-sagui
dohok manginum si panginumani. Ay molo so tau ibana mangaton dohok manginum mangonai tu ibana dito si. Dibahin na so dipadang rohana daging ni Tuhani. Dibahin ni patakasamu marohamu nabi manang natau hamu jala manang naung jupang di hamu roha nature. Song na pingido ni Tuhan Yesus si anak ka na nang marulaw na badia. Ay hula nak ka na roha jala na manaloso di rohana alam ni pabahinan na nasoturei. Jala na manapoti dosana jala na prosya di hasisan ni dosa na pinatupan ni Tuhan Yesus. Ido na tau mangaton. Ingot tamu majolo hata ni Tuhan Yesus na madok. Ikon haholongamu Tuhan debatam siyan nasa ati-atim. Dohok nasa hosam, dohok nasa roham. Ima patik parjulu jalan na balga. Alay dosonido na paduahoni. Ikon haholongamu dodongamu songod dirim. Molo disormito koroham dohok parangim tu patik odeng. Dak terabahiso par hatutuanmu. Pardosa ho ay nungal di lausi ho patiki di bagasan roham dohok marhitisian hatam dohok marhitisian pabahinammu di bahani unang neang roham madonohi panganun nabadiai jala unang tois pangalahom unang marpangatsi ay nabadia doi ingot hamuma di tadda di batadoak na di ibana na sumurut masian hagiduhon na madok goar ni Kristus. Unang malilu rohamuna ay danguro di batay tsahan. Ope manangise na soprosea di Tuhan Yesus. Jala naneang rohana di pakokop ni Tuhan Yesus. Jala naulu dope mangulahudo sa unang didonohi na badiyay. Ay nagabi uhundoi tu ibana. Ali manangise na masa roha ala ni dosana. Jala na mangido haasin ni roha ni Tuhan debata marhiti Tuhan Yesus. Jala na mangido gogo tutor di parbadia. Asalamias ya dosa. Pos marohana. Dapot sa mahasisaan ni dosa. Ala ni pakokop ni Tuhan Yesus. Parpada na badiaima. Sumahaponi tu rohamuna. Dibahini patakas hamuma rohamuna. Jala alusi hamuma. Nahusukutonon. Rim mahita jongjong. Di parhatu tu roham do halak pardo saho sian hatu tubum dohot ala ni pangalausim di patik ni debata molo di parhatu tu roham dokma olo. Di parhatu tu roham do tama uhumuni debata hunuaing dohot sugut ala ni dosam molo di parhatu tu roham dokma olo. Namarsak do roham ala ni dosami jala dipanggil do roham naing malua hunuaing siad dosam molo songoni roham dokma olo. Di parhatu tu roham do nang roh Tuhan Yesus Kristus tu tanoon panguluhon pardosa. Ibana nang mati jala mulak manguluh mokopo mamorsan jala manisa dosam molosongoni di parhatu tu roham dokma ulu. Olo doho manggotapon sian roham lati ni roha dohot hosom ni roha. Aku ni olo doho marding gad dohot halak na mangarsai ho. Jala olo doho manisa dosa ni donganmu songon na pinangido ni roham sesaun ni debata sudi dosam. Molo songoni roham dokma ulu. Ulu doho tujuluan non mangalo nasa dosa hu manghuton hata ni debatasian nasa roham. Molo songoni roham dokma ulu. Atong tapauduk manuaing rohat tabi jala tatopoti ma sudi dosatta. Ihutok kamu matangyangon di bagasan rohamu nabi. Ali Tuhan debata nabadia. Jala amanami na maringana di Banua Gijang. Jala na maringana di labung niyak ka nabojok jala na serek marroha. Para si roha na sumurung doho. Halak na dangol jala pardusa gudang doang gohami. Ay jut hulaw si hami patikmu. Tamado hona uhum hami nuaing dohot sugut. Out sura balosonomu tu hami hobbar tu pabahinan nami. Saya si maroham di hami. Saya sesa masaluhut dosa nami. Payas marohan nami na hudar binahin niyak ka pangalawsyon nami. Top pamarohan na yas. Jalapay baru matod di na marsihohot di bagasak kami. Lehon matod di parbadia margugoyhok kami. Asalam tos rohan nami siyan nasalusa. Jala asalam badia parangin nami. Salam pahot mahaporsyon nami di pakokop ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Atong tangihok kamu mahata apul-apul na dibarita nauli.
Songonod doholong ni rohani debata di portibion, pola do anak nasasaday di lehon, asaw nang mago na porseya di ibana. Alias sa dapotan hanguluan na sariling niling na, atong partunaan ni Kristus doahu, jala marhite-hite goar na, hupa buah hataon, tuak na porseya di Tuhan Yesus. Say saut ma nahinahapor siya muna, pos marohamuna, nunga sesa sudedo sa muna, jala partohap dohamu dia kaasin ni roha ni Tuhan Yesus Kristus. Atong manangisi na makasih holi na hudoki didokma siyan nasa rohana. Amin. Aliyaman namin na di banua gijang say pinarbadia maaguarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomo ni roham di banua tongosong na di banua gijang. Lehon matuhami sa darion hanguluan siapari. Say sama dosa nami songopanesan nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Una kami tugihon tu pangujunan, palua mahamisian pangago. Ayhor na puna harajaon, dohot hagugoon, prodi hasangapon saliling ni lelengna. Amin. Hudul mahamu marede mahita. Atong tangihok kamu matonan ni Tuhan Yesus, laho padirihon parpadanan na badiyay. Dibuat Tuhan Yesus do sagu-sagu borngin nai ujutar jehe ibana. Didok mauliate, dungi diponggoli mai, diparlehon matuak kasisian na, huhut ma didok, jalo hamuma, jalapangan ma. Dagik kudoi nanilehon tu hamatean humokop pamu. Baik kamu masongoni bahen parningotan muna di ahu. Jala dungsun na sidamangan dibuat ma panginumani. Didok ma mauliate dungi didok ma tunasida. Jalo hamu ma sude hamu manginum siani. Ia panginuman non pada na baru maun marhite-hite mudarhu. Nani usehon humokop pamu bahen hasesaan ni dosa. Sabay kamu masongoni bahe parningotan muna di ahu. Atong Roma hamu nunga rade sude ida jaladay hamuma dengan basa ni debata. Roma parjulu parhalado dukoneno mangihuk mahita karuas ni huria. Sukat pimado putro aku
Naing pujiot tamatu hatay di holong ni rohana itu hita. Maride mahita nomor sia ayak sada, laus rim mahita jongjong sana. Ihutuk kamuma tangyangon di bagasan rohamuna. Puji ma Tuhan debata ale toddiku. Jalanasa rohakku di bagasan mamuji gowarna nabadiai. Puji ma Tuhan debata ale toddiku. Jala unang tung halupahon denggan ni basana sudena. Ibana domane sa dosam sudena. Jala ibana pamalum akasahitmu sudena. Ibana paluahon hosam sian hamagoan, jala dilehon tuho dengan basa dohot asiniroha. Para siroha jala pardenggan basa do Tuhan debata, labatarimas jala para siroha godang. Dang dibahit tuhita na hobbar tu dosata, jala dang dibaloson tuhita na hobbar tu hajahatot. Son asinirohan yama ama tuak ka anak konna do, asinirohan ni Tuhan debata, diak na makabiari ibana. Nunga takas di patuduhod debata holong ni rohana itu hita, dinamati Kristus sumakop hita, uju pardosa dope hita. Atong dalam malua mahita nuain sian rimasna, dunggawe parpitor hita hinorhon ni mudarnai. Dibaheni, say pujion ni pamangaku doh rohakku, doh nasa pabahenakku do Tuhan debata, olat nion rodi saleleng ni leleng na. Amin jalohamu mapasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jalali ramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabuhina tuho. Gali pasaurhon madamena tutodem. Jongjong do pehita, marsito patangam mahita, dia birang disiamun, tapadumung ma barisot tu barison, tapadumung matangat tay. Sudah rangkaian ni Jumat Agung, nunga naing sipul, alaya dong do pesadanayan non, ima diulan nahohom, marningot tita di detik-detik hamamate ni Kristus di hau pinarsilangi. Alani onma naung sadahi tadi bagasat Tuhani ni rahuk ni holongna. Dalat tamar si jalanga mau sude pada mutangak kita. Tadok mahata horas tulu hali, jala tuhatta nama masu-masu hita. Sada dua tulu. Horas, horas, horas. Adong. Jadi